Pusi nelitum puthot pini nanglitum aphan pherangke aphan nang abitung aphan nangkehang nangkok ma. Je patumi arni kangsam Pankaj Jain lapen ahem asor labangso Karbi Anglong arat aphan mate Karbi solangdo arat aphan alangli diya kachohang pu alam abangke klanglo. Lasi laso aputhak nelitum kipudun aji abangke Karbi Lo Charli Asong pen abangke alangli je diya kachohang abangke alangli chekse-etlo. Je neli choklem longlo, nelisi klemveklo pu abangke alangli rat athengno Karbi Anglong arat aphan chethandaklo lasi diya chohanglo. Bonsitame alang ako dak kiputhu abangke alangli kiputhu abangke lake laso along abangke neliphan akoi nangkipitap. Neli choklem longle pin abangsi nephan nongno nangkijotap abang ta hala abang ta ningje thudet. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke alangli chekse-etdet pensi angko aphi abangke ke-ongdung social organization atum mate rat atumsi neliphan nang bodnam tap neli kechoklem longle pu. Tangte alangli kopilo press media chipi nanglang lake diya kachohang nang. Lasi nelitum ke kecha ta Karbi Lo Charli Asong abang nelitum ke kroidun thekthelo. Alangliphan ke nelitum akemang abangke ala Karbi Anglong akemang mate Karbi Anglong arat akemang abangke alangliphan jongsi patta lapen trading license lapen alangli contract license ingthanpetlo pulote nelitum Karbi Anglong arat abangke hanti lapen nelitum kadokave solangdo arat ta ining samjinpo. Lasi alangliphan komantulo kangthanpo, hala abang atum question arju nangkokpo. Lasi neli kachiningri ma Karbi Anglong Autonomous Council akhei Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok Team Karbi Anglong aphan non election ke lake dolo. Bonsitame nangli kipu alam chak abang lake papleng nangkokpo lake. Ilitum Karbi pi bang aso aphan jongsi dolo pulo tangte lake ilitum Bihar bipa ta a-license ta pilongle pu nangli si lake ningje daklo lake rat atheng ta. Lasi nangli prapjin pen trade license lapen longle apatta lapen alangli contract ala a-license lapen laso kangthan bong si nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ta sodak pen hangpolo mate pindempolo. Lapen ilitum chethan dam thulo nang alangli Pankaj Jain pulo tangte pinan alangli ke dak Zone Director along ke alangli si lake inut EM ason si lake chemandetlo. Pi apotlo chemandetlo pulote alanglitum si dak angtang pen vangchotsi alangtum dak ko-an contract akror akror. Akror akror alangtum corruption lo, akror akror alangtum kam klem klepin pen supply amen pen alangtum poisa withdraw lo, lahai abangke ilitum Karbi atum avedetlo ma, hala abangsi ilitum pudam kangtung. Karbi atum klem thekthedetlo ma, lapen Karbi atum tangka poisa avedetlo ma. Pi apotlo alangtum aphan la Pankaj Jain ama inut abangphu aphan le ladak Zone Director department along supply pi apotsi pirelo. Lapen approve do nelitum along lake. Approve lake pinan alangli ke keklem pilo je lake Karbi Anglong Autonomous Council Financial Section release order for the year 23-24. Lake second half apa abi poisa nangle pulo. Tangte dak langdam pulo tangte lake MS, lake Malin Kropi, laso amen pen dalan nang krol lo, lapen alangli Pankaj Jain angsar RK Trader Diphu lata, alangli angsar lo, lapen dothulang, la Nilima Ronghangpi, labangso amen pen loksi second half apoisa nangle ke 3 crore above detlo. Lake tangte latum det aphansi lake kam paklem re nangkok aphansi ilitum question arju nangkok lake. Lasi kechokche ke ilitum chipudam pulo tangte approve mata lalo, nanglitum kadokave Karbi Anglong arat ta theklongpo. Lasi ilitum kachipudam pulo tangte lake ilitum Karbi atum pinan dak alangliphan alang backup kedokok mate Surjya Rongphar EM backup kedokok ajoine si pini ladak laso Pankaj Jain abangke pini dak an ilitum Karbi hamphang aphan asong aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding aphan langprot ta labangso asai choklem longpoplo mate laso ajakong chelong-ipoplo. Lasi ning duk meme alangliphan sonson ke nelitum ke kecha ta chechak un-elo, alangliphan immediate la trade license ingthan nangpo lapen longle apatta cancel nangpo lapen alangliphan la contract license abangke ingthan vek nangpo pusi nelitum sodak pen pindamlo lapen neli isi kipudamji abangke ilitum dothulang ilitum Glass Corner lata komatlo. Glass Corner Suresh Sharma abangphu aphanta Karbi Anglong arat lake kachini abang avelo. Tangte laphan pudam pulo tangte lata inut ke lake ST SD. Arlosopi aphansi lake chipa, ha? Oh, Runmai Bordoloi. Laso ilitum ST SD arloso aphan lata chepachordetsi alangli ta lasi crore kot akute akute atangka lake Glass Corner ta lake labangso along same lo la, lason lo, lason thotsi alangli ta non kam klembom lasi lahai atum aphan Glass Corner atum aphan ta pi apotsi dak atovar kelong nangpo pute ilitum Karbi akhei en pen mate ST SD arloso pi aphan itum nimar aphan chepachor pensi pini arni alanglitum ta non anta laso ajakong pensi chepaklang bom. Lasi la alanglitum aphan ta nelitum ke Karbi Lo Charli Asong abang Grass Corner aphan ta paphuk prat nangpo lapen alangtum aphan ta same nelitum ke angton kopima alangtum aphan beha bepar paklem longledetji aphan mate alangli apiso amen pen dak crore crore longle kenam halahai abang ta nelitum ke chedondundelo Grass Corner aphan ta. Lasi nelitum ke ason be ason ke lo alangtum aphan abang ke lake prapjin pen chesong nangji, non chesong longledet tahai. Karbi Anglong arat nelitum labang ke munchi tu, nelitum sangse kachesong abang ke sangse lo lake. Athema non code of conduct lagi lok pusi nelitum pining samri chot. Karbi Anglong arat atum lake chini peme tu. Karbi Lo Charli Asong jongsi nelitum ke thurpak pen chesong lo pulo tangte lake ame karsiaji ame abang ke lake chesong lo te lake metmedetji pusi nelitum Karbi Anglong arat mate kethe keding kedo-an aphan ta sitame la nelitum laso channel hoi nanglitum channel hoi pen nelitum pachini kangtung. La-an avelo jo.